Lawv tso tom toj siab lawm, tso siab peb tsis khawb, lawv tso tom siab no. Koj tshav nyiam nyiam koj dab tsi os? Koj muab pheej pheej xwb koj txhob daus los saum no ho. Muab pheej pheej xwb. Muab ob tug khaum. Los saum tias tib xaub es muab tus xyam kho xwb. Tuaj kiag tuaj tau ab puab na. Muab txog los tsham peb zaug tom ntej haj li yooj yim ntse. Yog li, nej cov ntau hnub puas tas hais nyob twg tso no lawm, peb mus hauv yuav tso los lawm los yog tso hauv los mas tso na. Mus nram mov vov ces mus xov kawg.